Leyi ngo, Kutani Isaka a suka a ya dzima ntsonga wa yena enkoveni wa Gerar, a tshama kona. Amen. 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 Ndzi la ku dyondzisa hansi ka nhlokomhaka leyi nge ankoveni wa Gerari. A hi ngo akoveni wa Gerari. Ankoveni wa Gerari. Amen. Amen. Vutomi lebyi va ka hina byi na minkova. Loko munhu a nge se hlangana na nkova wa yena, u vulavula leswi a swi rhandzaka. Mara vanhu lava nga hlangana na mikova va byi tiva vutomi. Amen. Hi yona mhaka mi twa mpisalema a ku, ni loko ndzi nga famba enkoveni wa ndzhuti wa rifu, a ni chavi ku biha na kun'we. Amen. Amen. Ni loko ni nga famba enkoveni wa xinyami xo chavisa, a ni chavi ku biha na kun'we. Se u kota ku twisisa ku vutomi byi na mikova. Amen. Ko tala vanhu vo tala hi ri loko hi gonya xiganga xa vava, loko hi ku hi gonya se lavo chavelela va ku mi nga vileli mi ta rhelela. Mo ni mi byela ku na xirhelelo xa vava. Hi ku loko se u rhelela a wa ha ti control, u controliwa hi ku ya hi ku xirhelelo xexo xi tshamise ku yini. Amen. Lava tivaka swirhelelo va swi tiva loko va kha va rhelela va lava na rimhandi nyana, va endla milenge yinharhu ku va kota ku rhelela kahle, hi ku u nga wa na hi nomo, u nga wa u pavalala mara u ri xirheleleni. Oh, yeah. Va byeleni mi ku swa onhaka hambi mi ri swirheleleni. Swa onhaka. Hambi mi ri swirheleleni. Oh, great. Swi ku swi rhelela mi ku mi pfuka mi kuma fridge yi tele hi tibaluni, yi ri na hinkwaswo. Loko mi pfula fridge mi nghenisa voko mi huma na lexi mi xi lavaka mi nga langutisangi. Swa humelela swiyimo, mara vutomi byi ri xirheleleni. Amen. Va byeleni kwalamu ku xiganga xa vava. Xiganga xa vava. Va byeleni ku tivani leswi namuntlha na xirhelelo xa vava. Tivani leswi namuntlha na xirhelelo xa vava. Se hinkwaswo swi leswi swo lava ku balansisiwa. Munhu a nga vuli, ha mi nga vileli, gonyani mi ta heta, ha mi ta rhelela. Hey, kwalaha ku rheleleni hi ko van'wana swi nge le ku va tikeleni kona. A twa a navela ku loko a ha gonya a swi antswa, mara la ku rheleleni la a nga ha ti control. Loko u ku u gonya wa pfa u yima hi wexe, mara loko se u ri ku rheleleni Amen. a wa ha ti control. Kwa u nga ta wela koho xexi u nga ta xi kuma, hambi u we henhla ka simbi yi dzimiwile, hambi u wela henhla ka yini, u le xirheleleni. Se la ni la ku kombisa na ku tiyisisa ku va ka hino na xirhelelo xa vava. Amen. Swo vava swa ta hambiloko swilo swi ku swi hi fambela kahle. Amen. Swa ta va ka hino swi ku swi saseka swi humelela. Se Isaka u byeriwa hi Xikwembu a ku ri na dyandza atikweni. Se loko ku ri na dyandza atikweni, yi ri dyandza leri a ri tlula na leri nga tshama ri va kona papa wa Isaka va ha hanya, Abrahama. Se Xikwembu xi ku eka yena, famba u ya tshama atikweni ra Gerari, ni ta ku hlayisa kona, hi laha ni nga ta ku humelerisa u ri kona le Gerari le. Amen. Se famba ka tiko leriya. Se hi ku a twi Xikwembu. Ey, namuntlha kereke leyi na vanhu vo yingisela kahle la, na swi vona ku swi ta endla namuntlha. Amen. Amen. Hayi, na swi vona ku swi ta endla. Se loko a byeriwa ku ya na ka tiko ra Gerari, Isaka hi ku u twi Xikwembu, a famba hi ku ya hi ku Xikwembu xi vulavurile. Amen. Loko a fika a Gerari, a amukeriwa hi hosi Abimeleke. Abimeleke a tlhela a ku loyi a nga ta khumba wanuna loyi u ta panichiwa ngopfu. U fane a hlayiseka na nsati wa yena na ndyangu wa yena, va tshama kahle la tikweni. Ku biwa mavoko na vaakatiko na madoda matiko va amukela Isaka. Se u amukeriwile a Gerari. Amen. Ene loko se a amukeriwa enge na swi vona Isaka ku hakunene la ni yo rhumeriwa hi Xikwembu Oh, yes. ku ni ta ni ta tshama ka tiko leri. Amen. Se mi nga rivali yi ri a ku ri nkarhi wa dyandza. La ku nga na dyandza a ku na mpfula, a ku na swakudya, ku omini, xiyimo a xi kahle. Mu voni na mumu wolowo a hi ri na wona sweswi, hi ko mi nga ta swi twisisa kahle. Se yi ri ku ri na dyandza, Isaka loko a fika tikweni ra Gerari, yi ri a fika a rima masimu. A rima masimu a byala mbewu. A rima masimu. A byala mbewu leyo tala swinene. U rima ku ri na dyandza. Oh yes. Loko a rimini, Xikwembu xi katekisa, yi ri mavele lawa ma mila, a tlhela a tshovela ku tlula 100%. Ma yi tiva 100%? Leswi a nga tshoverisa swona, u tshoveli ti-100% tinharhu ti banyisanini. Amen. Loko yi za yi ku 100 fold, swi hi ti-100% swi sweswo. Amen. Se u tshoveli ku tlurisa, mara ku ri na dyandza. Helaka va ri ku rileni tikweni, ku ri na xiyimo, mara un'wana wu le ku tshoveleni. Amen. Swa kahle kwalaha ndzeni ka dyandza a rima swi endla. Loko hi hlangana na swiyimo evuton'wini, hi nga vheli hi ti tshika, hi nga vheli hi ti cukumeta. Oh, yes. Xikwembu xa ha ri na hina, a hi rimeni evuton'wini, hi ya mahlweni, swi ta endla. Amen. Yi ra sungula ku pfuna phela. Loko se purasi ri ri kulukumba, mi boheka ku va na yini? Na vatirhi. A purasi ri thola, yi ri a va na vatirhi lavo tala, a tlhela a va na tihomu leto tala, ku va na swifuwo leswo tala. Swi vula ku a ku muyisa loyi se a ri na mapurasi mambirhi hi nkarhi wun'we. A ni ve ri ku na stock farming na crop farming. Se mapurasi lawa hinkwawo se a ma ri kona, la ko rimiwa a swi ri kona, swo rima na swifuwo a swi ri kona. Isaka a humelela atikweni ra vamatiko ku ri na dyandza. Amen. Oh Jesus. Ni kombela sweswi, loko ni ku ni chumayela hi n'wi Isaka wa kowa namuntlha. Amen. Hi n'wi Isaka, mi nga va mi ri mhani, mi ri papa, hi n'wina Isaka wa ko mi nga byeriwa hi Xikwembu ku tshamani ka ndhawu yo karhi. Loko a humelela hi ndlela yeleyo, vaakatiko va sungula ku langutisa, se ku sungula timithini, va kuma xi vona xiyisa lexi Isaka ingaku se xi humelela ku tlula hina la tikweni. U hi kumi kwala muyisa loyi. Se va ku no, hi nga zi hi swi lehisa, a hlongoriwa. Se ku yiwa eka Isaka, a fika a byeriwa ku wena Isaka, ha ku hlongola la Gerari, ku u ya ku ya va n'wi byeli, va ku lexi hi ku hlongolelaka xona, se u sungula ku humelela ku tlula hina, u sungula ku nyuka ku tlula hina, u na vatirhi vo tlula va hina, u na mali ku tlula hina. A hi fambeni swin'we, ni nga ta mi lahlekela. Amen. Se swi swa wena swi ku fambela kahle, swi tlula swa hina. Ni vona ingaku vo papa va tiko kun'wani a va pressuriziwa hi vamhani kaya, ku munhu hi loyi Isaka u tini la tikweni, a rima, a pfuna hina, hi fa hi ndlala, hi rin'we mi ri kwala tikweni, mi nga rimiku na n'wina mi nga rimiwi hi luya. A hi khale a tina ndhawu leyi a nga yi tivi, mara u humelerile, hina hi le ku hluphekeni la kaya. Swi kwatisa vavanuna va tiko, va ku xiyisa lexi mo hi xi hlongola xi suka. Amen. Se loko se va ya ka Isaka, ku ya hosi hi yoxe, hosi Abimelek loyi a nge te a hi n'wi khomeni kahle. Se hi yena a ya ka ku suka la tikweni, a ha ha ku lavi la tikweni, hi mhaka ya ku u basa ku tlula hina. Loko u khoma leswo endla, loko u khoma leswo endla, loko u khoma leswo endla, hina hi vinyi va tiko, hi khale hi ri laha, why u tlula hina? Se famba. Se loko ku vuriwa sweswo, Isaka a nga zi a va holovisa. Mi fika mi yi hlaya hinkwayo chapter 26 mi ri kaya. Twanani eka verse 17 laha hi nga hlaya kona, yi ri kutani Isaka a suka a ya dzima tsonga wa yena enkoveni wa Gerari, a tshama kona. Mi tshama mi vo yindlu yi akiwa koveni, mani hi lava ku vulavula hi nkova wa Gerari namuntlha. Loko a twa sweswo, wa hlongoriwa tikweni, mara ku vuya miehleketo ya ku Xikwembu xi te xi ta ni humelerisa ni ri Gerari, swa antswa ni rhelela ni ya tshama koveni. Mara ka ha ri kova wa le kwihi? Wa le Gerari. A Gerari a nge se suka Gerari. A nga humangi Gerari. A nga humangi Gerari, hi mhaka ya ku se wa hlongoriwa, xiyimo se xa tika, u yo rhelela a ya tshama akoveni wa Gerari. Amen. Hi ku a twisisa vito Gerari, Gerari means to roll. Gerari swi vula ku vumbuluka. Se Isaka a fikile eka xiyimo xa ku vumbuluka. Oh yes. Ma vona, loko ku vumbuluka munhu wa timali, ku vumbuluka munhu wo duma. Ku vumbuluka munhu wa xiyimo. Mfundhisi Marungani, mi le Gerari wa n'wina. Amen. Mi le ku vumbulukeni vhiki leriwani. Un'wana na un'wana u le ku mputeni, u le ku mputeni. Gerari means to roll. Mara ku na nchumu wun'we wu ni tsakisaka hi Gerari. Gerari swi vula ku vumbuluka. Gerari means to roll. Xi lexi nge le ku vumbulukeni a xi le ndhawu yin'we. Xi ya kun'wanyana. Hey, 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 hey. Va byeleni kwala mi ku ni ya kun'wana. Aleluya. Nchumu lowu nge le ku vumbulukeni wu ya kun'wana. Loko ma ha hlamala ma ha putaputa ma ha hleka, yena se wu fika kun'wanyana. Nchumu lowu nge le ku rholeni wu rhola wu ha ya ya ya. Ha rhola hi swiyimo mara hi ya kun'wana. Ha rhola hi mavabyi mara hi ya kun'wana. Ha rhola hi ti-problem mara hi ya kun'wanyana. Vumbuluka ku ya mahlweni na vutomi. U nga yimi, nchumu lowu nge le ku vumbulukeni wu ya kun'wana. Va languseni kwalano, va byeleni ku mi nga voni ndyangu wa mi ku vumbuluka wu ya kun'wana. Gerari means to roll. Aleluya. Se loko a ya tshama nkoveni wa Gerari, a endlela ku a vumbuluka kahle swi nyawula, ku a ta kota ku va na vumbhoni evuton'wini. Amen. A banani kwalano. Ay, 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 ay. Oh, yes. A va hleki lava hlekaka namuntlha. Oh, yes. A va hleki lava hlekaka, mara Xikwembu xi langutisile. Amen. Ene twanani lexo chavisa, loko u ri Gerari, Xikwembu a xa ha vulavuli. Loko va n'wi hlongola, Xikwembu a xi vulavuli, xo hwi. Loko a ka a vumbuluka Gerari a ka a ya koveni, Xikwembu a xi vulavuli, xo miyela. Amen. Mara yi ri a fika a dzima tsonga wa yena a koveni wa Gerari. Amen. Loko va langusa va atwele Gerari va koho, hi laha ndhambi yi taku hi kona, hi naveli. Va tlhela va ku, ha, xi ta fela kwele koveni. Amen. Va ku, ha, se hi n'wi hlongorile. Va byele mi ku, a mi se ni kota. A mi se ni kota. A mi se ni kota. Va byele mi ku, a mi se ni kota. A mi se ni kota. Muyisa loyi a ya tshama a koveni wa Gerari. Amen. Xikwembu xi khoma timpfula ku tingani. Oh, yes. Ku a nga tsakami laha ndlwini, na yindlu ya yena leyi a nga yi dzima lahaya yi nga khukhuriwi. Manguva n'wanuna a rhwala nsati va aka yindlu a koveni. Yeah, ne? Ay, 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 ay. Va ka mhani va vumbiwe hi ndlela yin'wani ya ku loko papa va vulavula a va zi va ha lava ku vutisa vutisa, vo landzelela. Na vona mhani vo landza kwele koveni wa Gerari, ku ya tshamiwa kwele koveni. Va ka hina loko swi nga ri ku fambeni, mi le koveni wa Gerari. Aleluya. Yi ri loko a fika a tshama koveni wa Gerari, kasi lahaya koveni wa Gerari hi ko ku nga na ndzhaka ya papa wa yena. Oh, yes. Oh, yes. Papa wa yena a va tshama va cela swihlovo. Se loko va lova, Vafilista lava va n'wi hlongolaku va sala va seletela swihlovo. Amen. Yi ri a va seleteli swihlovo. Se Isaka a nga swi tivi ku laha a nga dzima kona Oh, ntsonga wa yes. yena. Oh, yes. A koveni wa Gerari. Yeah. Hi laha ndzhaka ya yena yi nga kona. Oh, yes. Va lava ku hlongola ku ya Oh, tshama kona. yes. Hi laha xuma xa wena xi nga kona. Jesus. Hi laha ndzhaka ya wena yi nga Oh, kona. yes. Hi laha ku humelela ka wena ku Oh, nga yes. kona. Ah. Haleluya. Banani kwalano. Mara swihlovo leswi a swi seleteriwile. Amen. Ene Isaka a nga swi tivi ku ku tshama ku va na swihlovo. Kasi papa Abrahama a va pfupfuli swihlovo swi va na mati, va yimela enge a va n'wi chava Abrahama, a va swi lava ku seletela a ha hanya. Oh, yes. Va swi tsandzeka. U yo na hundza misaveni, va sala va sungula ku seletela. Amen. Vaakatiko, hi hlanganini haleno. I papa lava nga hundza misaveni musi. Hi nga sali hi seletela swihlovo swa ndyangu lowu. Ah, ya, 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 ya. Oh, yes. Ta se ni ta zondiwa hi vanhu la. Hi nga seleteli. A swi peleli mati swi ya emahlweni. Amen. Yi ri a vo yo yimela ku a hundza misaveni ntsena, va sala va seletela swihlovo. Phela a hi ku seletela leswiya swo va chela misava, ku cheriwa na maribye, ku tlhela ku cinciwa. Ku na vanhu evuton'wini lava ingaku vo yo tholeriwa ku seletela swihlovo swa van'wana. Oh, yes. Sweswi ni nga yima laha, ku na mindyangu yo tala yi nga seleteleka hi mhaka ya munhu. Mindyangu yo tala a ya ha hanyi, yi seleteriwile. Amen. No, banani kwalano. N'wana a ya xikolweni nkarhi lowu a hetaku, a vuya a pandziwa hi nhloko a hundza misaveni, a nge se tirha no tirha. Va seleteli swihlovo. Amen. Va swi vona ku mukhegulu luya i nge se u ta humelela. Va swi vona ku mukhalabye luya i nga ku se u ta humelela. Va seletela swihlovo. Amen. Swihlovo swo tala swi lo seleteriwa, mara Xikwembu xa swi vona. Aleluya. Va seletela swihlovo swa Abrahama. Kutani Isaka yi ri loko a ri kwalaha koveni, moya wo n'wi byela ku phela laha u le ndhawini ya ndzhaka ya papa wa wena. O fika a pfupfula xihlovo, mara a nga swi tivi ku ye u le ku pfupfuleni ka swihlovo leswi nga tshama swi ceriwa hi papa wa yena, hi ku seke yi pfarini, a ka ha vonaki nchumu. Kwala a celaku kona exactly hi kwala papa wa yena va nga tshama va cela kona. Loko a pfupfula xihlovo, yi ri xi n'wi humesela mati. Eyi, mati mo saseka swinene. Le tikweni mi nga rivali ku na dyandza, mara Isaka u le ku nweni ka mati yo titimela. A hi ngo a koveni wa Gerari, va ta twa ingaku vo ku cukumeta, kasi va ku yisa la ku humelela ku nga kona. Loko se xi humesa mati, ingaku a ku ri na lava a va ya va ya kampa ku u tshamise ku yini. Loko va ku i va kuma ku muyisa loyi se u pfupfule xihlovo xin'wana xa matimba ngopfu, ivi va rhambana vaaki va le Gerari, va ya va fika va ku ha hetini phela xihlovo lexi xa hina lexi. Va languseni kwalaho, mi ngo loko na ha hlupheka a mi nga tshineli, se loko se ri sungula ku humelela. Oh yes. I xihlovo xa hina, xa n'wina leswi a swi seleteriwini, phela xa hina i ku va xi tiva ku hi vo va nga tshama va seletela. Va ku phela i xihlovo xa hina lexi u nga xi pfuxa laha. Se a twa ingaku vo huha, va ku he hi serious la. Ku sungula ku holoviwa, ku tlheriselaniwa hi marito, ku holoviwa ingaku ka Isaka swi tini ku lantisiwe hi Xikwembu. A ni lavi ku phikizana na vona lava. Ivi a thya xihlovo lexi a ku i Eseke, hileswaku ku holova. Oh Jesus. Ayayayay, twanani swo hlamarisa. Yi ri mavito lawa a thya wona hi lawa na papa wa yena a va mathini, mara va nga n'wi byelanga. Yi ri exactly mavito lama nga tshama ma thyiwa hi papa wa yena hi wona na yena a thya wona. Swi vula ku vavanuna lava va karhatina loko papa Abrahama va ha hanya, vo yo tsandzeka ku seletela Abrahama a ha hanya, mara ka Isaka va ku loyi ha seletela loyi, va ku xihlovo lexi i xa hina. A ve ri i xa hina, va xi tshikisa leswiya, va sungula ku seletela, va seletela, va tlhela va cinca, va seletela, va paletela, va onhetela. Ene mi nga rivali Isaka u na swifuwo, swi fanele swi kuma ndhawu yo nwa ka yona. Isaka u na muti, wu fanele wu kuma mati yo hlamba. Va seletela, va onhetela. Isaka a ku laha hi le Eseke, va ka hina vutomi byi na le Eseke. Vutomi loko byi suka Gerari a ndhawu ya ku vumbuluka, byi ku yisa a Eseke a ndhawu ya ku holova. Hi laha u nga ta holovisiwa hi nsati wa wena u nga onhangi nchumu. Hi laha u nga ta holovisiwa hi nuna wa wena u nga onhangi nchumu. Hi laha u nga ta holovisiwa hi vana u nga onhangi nchumu. Hi laha u nga ta holovisiwa hi vaakatiko u nga onhangi nchumu. Hi laha u nga ta holovisiwa hi rixaka ra ka n'wina u nga onhangi nchumu. Hayi, a wu dyohangi nchumu, u le Eseke, hi vutomi bya fika a Eseke. Va byeleni kwalamu ku vutomi byi na le Eseke. Vutomi byi na le Eseke. A ni swi tivi ku mi le ku holoveni na mani n'wina n'hweti leyi. Swi tiveni ku lava mi holovaka na vona mi le Eseke. Amen. That's why nyimpi leyi yi nga heli. Ku na xihlovo la, hi le Eseke. Amen. Va swi vona ku mi ta humelela. Oh, yes. Va swi vona ku mi ta boxekela. Va mi holovisa na le ntirhweni. Oh, yes. Va mi vulavulela na manejara ya n'wina ku yi nga ha mi tsakeli. Hi le Eseke. Amen. Hi leswaku ku holova. Amen. Ankoveni wa Gerari, phela leswi se ni swi vulavula swi humelela koveni wa Gerari. Amen. Ku na le Eseke va ka hina. Ayayayayayayayaya, enge na va vona kokwani, mhani, papa, va ku enge mfundhisi wo vula mina laha ndyangwini luwa laha hi le Eseke, ku kule ku holoviweni. Hi le Eseke. Mavoko holoviwa, papa na mhani va hetelela va nga ha hlamulani. Loko ku tshamiwa masofeni a sitting room, na loko nyoka yi nghena, mhani vo tlakuka va ku la mutini lowu hambi wo vo swo chavisa a wu u ta ku byela. Papa vo to sala swi feta ku ha enge ku na problem, va ta sala lwa na nyoka va ri voxe. Hi le Eseke. Amen. Ene a swi endli ku vutomi byi nga hundzi hi le eseke, hi ku u nge humeleli. U fanele u graduate le a Gerari le ku vumbuluwaku kona, le ku vumbulu ku endla yini, ku vumbuluka le ku rholiwaku kona, le u fanele u graduate, ivi u graduate na le eseke eka ndhawu ya ku holova, u swi twa ku se u hundzini ka xiyimo xa ku phikizana na vanhu, u yimi u hundzini ka xiyimo xa ku yima hi dirata u cacana na vomakhelwana, u hundzini ka xiyimo xiya, hi ku u twisisa ku vutomi le eseke. Amen. Ndhawu ya ku holova. Oh yes. Banani kwalano man. U pfuxiwana na usiku ku a wu pfuke hi holova ka tana. Loko papa va vuya ku tijikajikeleni, hayi, va tidyeli sweswi va nga tidyela swona. A ni va toloveli ku va holovisiwa masiku hinkwawo. Mi ta vo va fika va tshama loko se va lava ku wisa, va ku katanga u ti u ta ni cacanyana, va kota ku tiphaha vurhongo. A va ha khomi va nga holovisiwangi nyana. Se swi le ndzeni ku madyambu man'wana na man'wana va fanele va holovisiwa. Hayi, vutomi se byi le eseke. Amen. Ndhawu ya ku holova. Isaka a sukela xihlovo lexiya a va siya na xona, ivi a ya pfupfula xin'wana, ri dig again, fambani mi ya cela xin'wana futhi. Loko a cela xin'wana, a kuma ku na xona lexiya hi xe xi nga tshama xi celiwa hi papa wa yena. Va byele mi ku mi nge ni heti. Mi nge ni heti. Ya. Oh yes. Loko a cela xihlovo lexi, xi humesa mati yo saseka ku tlula na lexiya xo sungula. Amen. Mi nge ni heti. Ku va na pool ya xihlovo la a nga cela kona, a sungula ku nwa mati, a sungula ku ma tirhisa na swifuwo swi sungula mati. Xihlovo xi yimela swilo swa kahle, xi yimela vutomi. Hi yona mhaka Yesu a ku hi mina xihlovo xa vutomi. Amen. Aleluya. Amen. Se loko xi ku xi humesa mati, mi nga rivali i nkarhi wa dyandza, vanhu va rila hi mati le henhla le a ku na mati, mara loko va va hlometela akoveni, va ta lava yini koveni? Isaka a titshamela na ndyangu wa yena, mara a ku tshama ku ri na lavo ta ku kambeni. Mo ni mi byela ku emindyangwini ya n'wina ku na lavo pfa va ta ku kambeni ku se ya ka ya biwa foundation na. Amen. Hey. Ku na lavo ta ku kambeni ku se switina swa ka swa chika na. Ku na lavo ta ku kambe va languse va laya vo kamba va. Vo kamba va lava. Ku na lavo ta ku kambeni, se a ku ri na lava a va kamba va ka va ripotela Abimeleke ku le koveni wa Gerari ku humelela yini. Loko va tlhelela koveni wa Gerari, vo kuma ku ku na mati yo saseka ku tlula na lawa mo sungula. Oh yes. Va yima va tikhomelela swihluti, va rhelela na vo va ya kwele koveni, va ku na le xihlovo xa hina. Oh yes. Ma yi vona mihlolo va ka hina, a ni va ni holovisini ka lexiya xihlovo, ni xi thya na vito ku i eseke, hileswaku ku holova. Se na lexi ve ri hi xa vona. Se Isaka ku hayi no, lexi i xihlovo xa mina, ni yo cela, ni yo sasekisa. Se kwalano ku bananiwa kunene, a ni leswi a swi holova swi ri switsongo leswiya. Ay. Oh yes. Se la se ka bananiwa kunene la. Se Isaka a swi vona ku yi ay, xihlovo lexi ta ni vangela nghozi lexi. A ku xihlovo lexi hi le switini. Amen. Amen. Hi le switini, hileswaku ndhawu ya yini? Ya kulwa. Ndhawu ya yini? Ndhawu ya ku zondhana. Tina swi vula ku vengana. Mavito lawa a ma thya i mavito ya Xiheveru. Eseke ku holova, Sitina ku vengana, ku zondhana. Amen. Ene hi phela mi nge zondhani mi nga holovanga, mi rhanga mi hundza hi le eseke, mi ta kota ku zondhana a Sitina. La a Sitina hi laha mi twaku munhu a vulavulaka no va zonda hi tumbunuku. Hayi, mi le Sitina, ndhawu ya ku zondiwa. Amen. U twa munhu loko a ka a ti fambela nsati wa yena, ku papa lava ya vo vona yini ka mhani va lavaya. Loko va ka va ya hala ingaku va ya hala, u teki yena yoluya. U vaviwa yini? Oh yes. Ku a va fanelani no fanelana, a mara ndyangu wu le kuma kuwini? A ye vutomi bya mahlweni. Oh yes. Hi loko vanhu va ri switina hawu ya ku zondana. Amen. How powerful. He va ka hina, loko se vutomi bya wena byi ri switina, loko u hoxa CV, langutisani mina haleno. Oh yes. Loko u huma geti va teka va handzulela va chela abinini, vutomi bya wena byi le switina, ndhawu ya ku zondana. Amukela malandza ya Xikwembu, ndhawu ya yini? Ya ku zondana. Oh yes. Loko va ku langusa vo twa va nga ku tsakeli. Loko u zama va ku va thola lahaya, u yisa pasi ra wena, vo ku ba hi rona ri pfa ri ku ri handukelanyana. Loko ku ya hela n'hweti a ka ha ri pasi xixexo. Sweswi ku nga na leswa swikhadani vo za va xi tshova kunene. Hi lero wa zondhiwa, hi laha u nyenyiwaka na hi vana a swi tina, hi laha u pumbiwaka na vuloyi hi vana va wena. Oh yes. Va ku mhani va loya, va loya vana va mina, va nga vhaki le ka kokwana. Se u hlamala vuloyi lebyi, why ni nga n'wi loyangi a ha ri tsongo? Ene munhu kurisi ka ha xaviwa malerhi, ma vona malerhi lawa, hayi sweswi ku nga na ti-pampers nyana. Hey, mi ku mi hlantswa mi neka mi zama yini, munhu a za a kula, mara se u ri maloya. Hayi, mi ne swi tivi. Oh yes. Ndhawu ya ku zondiwa. Amen. Yeah, amen. Mi zondiwa na hi vana. A ni vuli leswa swo va ti endlisa. Loko a za a ya Joni, lembe ri ta hela a nga zanga a mi foyina a ku minjhani mhani. Duku ro boha nhlokweni mi ri kumi siku leri a mi nga attenda nkosi luwa, se va mi phakaphaka maduku ra n'wana wa n'wina, mi se tshama mi ri boha. Mi le switini, ndhawu ya ku zondiwa. Amen. Mi tlhela mi tivutisa ku kahle kahle ni yo onha yini? Ene ma swi vona loko mi tiphotsopayisini, ni vula ku ti-makeup, loko mi tiphotsopayisini mi sasekile, mara papa va le kaya va mi zonda, vamakhelwani va mi zonda, a va mi tsakeli. Mi zondiwa na hi vukosi. Loko swi te tani, swi tiveni ku vutomi bya n'wina se byi fiki a switina, ndhawu ya ku zondiwa. Amen. A wu hanyi u nga hundzi hi le switina, a wu hundzi. Loko mi ri switina, n'wina mi nga vadyondzisi xikolweni, loko ku ri na position yin'wanyana, ku huminyana post kwalaya, ma swi tiva n'wina ku mi tlakuka tlakuka njhani kwalaya. Mi ta kuma yi pfalapfariwa mani, ku yiwa na kwele tisekete, ku yiva yiviwa na tifayili, ku onheteriwa. Betani mi swi tiva ku ya mi le switini, a mi lavekangi. Va swi vona ku munhu loyi hi yena a nga ta hi hlula, a nga ta humelela. Ku fanele ku zamiwa ku lahlalahliwa na swilo, ku yiwa hala na hala, ku jikiwa na le Durban, ku jikeriwa n'wina. Oh, yes. Ku Hi le Switina kwalano. position liya. Hi le Switina. Mi le switini. Kwalano. Amen. A va tleli vanhu, va tirhisa na timali ta vona ku swa n'wina swi kota ku onhaka. Hi le switini, Amen. ndhawu ya ku zondiwa. Mi vengiwana hi swihlanganyana swo tala swi nga mi tsakeli. Mi zama ku ni yo bebula ximanga na hayi, mi le switina. Amen. Ndhawu ya ku vengiwa. Se a ku la hi le switina, hi ku se ka zondhaniwa hi mhaka ya swihlovo, a ka ha fambelaniwi, a ka ha hlamulaniwi hi mhaka ya swihlovo. Yi ri Isaka a suka. Ay. A va siya na xihlovo lexiya. Oh, A swi yes. olovi ani. Mi sunguli swilo, mi tlhela mi famba mi swi siya. Wun'wana u ri, ha ni fela kwala, ni yo swi sungula leswi. A famba, a va siya na xihlovo xa vona. Yi ri a ya cela xin'wanyana xihlovo, a cela xin'wana xihlovo, a cela xin'wana xihlovo. Yi ri xi n'wi humesela mati. Amen. Vaakatiko va ka Mininginisi, mi nga give up, mi ta humelela. Amen. Mi nga heli matimba, mi nga heli matimba. Khampani liya mi nga yi rejistara yi ta kula. Mi nga heli matimba, mi nga tlheleli ndzhaku. Hambi mi kumi swo ku na van'wana vo seletela swihlovo la, mara swi ta endla. Yi ri loko a cela, Oh yes. xi n'wi humesela mati ku tlula na swihlovo leswiya swimbirhi leswiya va nga teka le ndzhaku, leyi leswi va nga seletela, xi sungula ku humesa mati. Loko se a langusa, yi ri xihlovo lexi. A xi thya ku i robo, hileswaku ndhawu yo anama, open space. Oh yes. Hi laha ni lava ku hi fika kona hi nge se pfala. Amen. Se a ku ndhawu leyi se yi pfulekile. Hi le Rehoboth kwalano. Loko se a ri Rehoboth eka ndhawu yo anama, before ku fika vanhu lavaya vo seletela, ku rhanga ku fika Xikwembu se xa vulavula Rehoboth. Oh yes. A Gerari a xi miyerini loko ka ha vumbulukiwa. Oh yes. A Eseke a xi miyerini loko ka ha holoviwa. Loko ma ha holova, Xikwembu a xi kona ka ndyangu wolowo. Amen. A xi kona loko ma ha ri ku holoveni. Loko ka ha holoviwa, Xikwembu a xi nga ri kona. A Sitina loko se ku zondhaniwa, ku venganiwa, Xikwembu a xi nga ri kona, a xi zi xi tshinela. Oh yes. Mara a Rehoboth, ndhawu yo anama, ndhawu leyo pfuleka, open space, se Xikwembu xa humelela. Aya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 . Se xi sungula ku vulavula na Isaka. Oh yes. A nga chavi, xi rhanga xi ti-introducer, xi ku hi mina Xikwembu xa tata wa wena Abraham. Amen. Se Isaka swi twa ku se xi fiki Xikwembu lexiya xa papa, na xi tiva Xikwembu lexi hi xo xi nga ni tisa ndhawini ya Gerari. Se Xikwembu xi ku u nga chavi, ni ta va na wena, ni ta ku humelerisa, ni ta ku katekisa. Amen. Ni ta ku ndlandlamuxa. Amen. Se ku vulavuriwa a Rehoboth. Oh, yes. Ni khongela ku vutomi bya n'wina byi fika na le Rehoboth. Oh yes. Endhawini yo anama. Oh, yes. Ya, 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 ya. A hi ngo Rehoboth, ndhawu yo Rehoboth, ndhawu yo olova. Hi ta fika, hey! Hi ta fika. Vutomi byi na le Rehoboth. Oh, yes. Ndhawu yo anama. Amen. La se u vuyaku hi movha. Hey. Va va swikweleti va tata va ta teka. Oh yes. A va tata va ta vo ku nghena wa vumbirhi movha. Oh, yes. Wa ha le se teka wa ha ri ko. Hey. U ri Rehoboth. Oh yes. Hey, hallelujah. Amen. A Rehoboth se u mbala leriya ro tshuka gaweni. Oh yes. Se u va na PhD, va hlamala, ey, munhu loyi a hi n'wi tlula na le tlilasini a swa ha tirhi ni le Rehoboth. Oh yes. Ni le Rehoboth. Un'wana a tiva no a kopela ka mina a swa ha tirhi ni le Rehoboth. Oh yes. A Rehoboth i ndhawu yo anama. Amen. Hallelujah. Amen. Loko Isaka se a ri Rehoboth, a tiya, a ku Xikwembu xi vulavuli na mina. Loko a ha tiya hi ndlela yeleyo, va ta va ta humelela. Yeah. Vaaki va le Gerari se va ta va rhambani na vana se. A na madoda matiko mi ngo swi yisa leswi a landzelela leswi le Rehoboth. A ya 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 va ka hina ya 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 a na se ka landzeleriwa la. Isaka loko a hundzuluka u vona vaakatiko va le Gerari, se va ni landzana kwahala Rehoboth, a ni se ni va siyi na swihlovo swa vona le la, se ni ti tshameli na xa mina xihlovo la, ivi va ta va ta humelela. Amen. Amen. Loko va humelela va fika mahlweni ka Isaka, va khisama hansi hinkwavo. Oh yes. Ay, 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 ay. Ku na Xikwembu lexi ni xi khongelaka n'wina. Oh yes. Va ta famba hi matsolo, va ta va ta tisola Amen. ka leswi va nga mi endla swona. Amen. Yi ri va khisama emahlweni ka Isaka, va ku Isaka, sweswi a hi teli ku ku onhela, hi ku holovisini le Oh yes. hi ku holovisini a swi tina hi lwa na wena hi ku zonda. Mara laha lexi hi nga xi tela la namuntlha, hi tela ku kombela ku rivaleriwa. Oh yes. Hi rivaleli Oh, yes. eka leswi hi nga ku endlela swona. Amen. Wena na ndyangu wa wena, wena na vana va wena, hi rivaleli, hi kombela ku rivaleriwa. Amen. Va vularisela mihloti yi ku yi huma, va ku hi rivaleli hi mhaka ya ku hi swi vonini ku a wu wexe, u famba na Xikwembu. Mfundhisi a mi n'wexe, Oh, yes. mi famba na Xikwembu. Oh, yes. Va ndyangu a mi n'wexe, mi famba na Xikwembu. Amen. Endzeni ka Xikwembu Hey. mi famba Oh, na yes. Xikwembu. Hikwalaho se ri se hi swi vonile Oh, yes. ku u famba na Xikwembu. Amen. Hi rivaleli ku hi kombelela mikateko mahlweni ka Xikwembu. Amen. Mhaka leyi a hi nga yi endla le ndzhaku a hi nga ha yi endli nakan'we. Va khisama vavanuna, va khisama vakhalabya Amen. emahlweni ka Isaka, va tisola. Amen. Saka va endlela xixevo xa kahle. A ku ri n'wina mi ta ku ha ni maleme la yini. Ha ya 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 ya. A va dlayela homu ya kahle ya rhole. A sweka swi endliwa a Rehoboth. A va swekela va swekela na swakudya. Va tshama kahle emindzhutini. A wu vuli va tlhelela makaya. Se ku na tirhumu va tlhela tlhela kwalaya. Oh yes. Va languse kwalamu ku vanhu va ta mi hlamarisa. Vanhu va ta mi hlamarisa. Lava a va mi sola hi vo va nga ta va number one yo i n'wana wa hami. Yes, ene swi tsakile wo ta ku i n'wana khazi wa malume wa kokwana wa hani wa mina. Oh yes. Hi le vuswetini Rehoboth. Vuxaka bya kona heyi byi tlokoleriwa byi za byi chavisa. Yeah, ne? Hi loko se va mi voka TV mi ku mi hlaya mahungu. Oh yes. Va mi vona se mi humelerini mi ri henhla. Enge no na mi vona mi ri vo Blue Watchers a Durban mi ri ka hotela yin'wanyana liya ya ku loko mi ku i khetheni mi ku i mi vona lwandle mi pfala mi ku leswi i ritiho ra Xikwembu. Oh yes. Nkarhi wolowo mi le michinini mi yisiwe hi khampani ya n'wina. Oh yes. Swi vona ku a Xikwembu xi le ku tirheni. Hi loko se mi ri Rehoboth, ndhawu yo anama. Amen. Se a va nga ha lavi no tlhela Vafilista. A va khoma kahle Isaka. A tlhela a va rivalela swi famba kahle swi ya emahlweni. A koveni wa Gerari. Se lexi a ni xi tisa ngopfu i ku mi nga chavi nkova wa n'wina. Mi nge feli Gerari. Mi ta huma mi za mi fika endhawini yo anama. Amen. Ku va ku ndlela ya n'wina, rendzo ra n'wina ri fanele ri hundza hi le Gerari endhawini ya ku vumbuluka. Ri fanele ri hundza hi le Eseke endhawini ya ku holovisiwa. Ri fanele ri hundza hi le Sitina endhawini ya ku zondhiwa mi nga onhangi nchumu. Kun'wana mi zondheriwa ku tiva ngo ntirho wu endle ku fevhiwa hi manejara. Kona loko u ri kerekeni ku gingirika ngo endle ku fevhiwa hi mufundhisi. Ku va za va ku heta matimba hi loko u ri Sitina. Mara kusuka a Sitina u ta ya u ya fika a Rehoboth. A hi ngo Rehoboth. Se Xikwembu xa vulavula. Amen. A hi tshikeni hi yima hi milenge ya hina. Oh, yes. Khomani vanhu vanharhu mi ku ni muprofetela Rehoboth wa n'wina. Haleluya. Ah, mi ku ni muprofetela Rehoboth wa n'wina. Fikani eRehoboth. Muprofetela Rehoboth ya n'wina. Rehoboth. Rehoboth ya n'wina. Rehoboth fika a Rehoboth ka fikiwa. Rehoboth. Oh yes. Thank you, Jesus. Ah, holovi na vanhu. Hi le Rehoboth. Haleluya. Mi na vun'winyi maonara leswi nga swa n'wina. Hi le Rehoboth swa nyuka, swa saseka. Vo mhani, loko se mi ri Rehoboth a ma ha xeri khixi na munhu. La n'wina mi ri one. Ku lawula n'wina hi le Rehoboth. Na loko va lava ku xava xitofu va ku ni nge xavi u nga ri kota a ti langhela. Mi ti langhela xitofu hi ku mi tiva khixi ra n'wina. Hi loko se mi fike a Rehoboth. Oh yes. Ndhawu yo anama. Oh yes. Open space. Amen. Fikani endhawini yo anama. Yes. La Xikwembu xi nga ta muxa xi mi humelerisa. Mi vona na ku tirha ka vana va n'wina. Oh, yes. Mi vona na ku tirha ka vatukulu va n'wina. Oh, yes. Hi loko se hi ri Rehoboth. Oh, yes. Ndhawu yo anama. Rehoboth. Oh yes. Ndhawu yo anama. Amen. Khomani vanhu vambirhi lava mi nga va tolovelangiki ngopfu. Mi nga mi tolovela hinkwenu. Mi tolovela hinkwenu. Se ni fikile ndhawu yo anama. Se ni fikile ndhawu yo anama. Hi vito ra Yesu. Makarabasei. Oh yes. N'wina ku nga khale mi fikile. Fambani va mi ngetelela miholo. Oh yes. Fambani mi ya va mi ngetelela miholo. Rehoboth. Se mi le Rehoboth. Oh yes. Wena u lava ku movha. Oh. A va wu gonyisi ngopfu. Oh, yes. A va ku foyineli va ku byela ku se va yi chichile. Oh, yes. Kuma movha wa wena. Oh, yes. Se u le Rehoboth. Hey. Ndhawu yo anama. Oh yes. Pfala ringi lembe leri. Oh yes. Ambexiwa ringi. Oh yes. Vukati byi pfuxetiwa. Oh yes. Se ni le Rehoboth. Oh yes. Ndhawu yo anama. Oh yes. Ndhawu yo anama. Oh yes. Valala va n'wina Hey. va ta va strong. Oh yes. Emisaveni wa Oh yes. Rehoboth. Jesus. Ndhawu yo anama. Oh yes. Pastor Matt, khongelani. Oh yes. Praise the Lord. Thank you, Jesus.